Jadi kalau orang umpamanya tulak cagar balawas, umpamanya tulak ke Samarinda itu madam ngarannya. Jadi kalau madam itu jangka panjang lawan jauh ke kampung orang. Jadi umpamanya orang Marampiau, orang Marampiau handak madam umpamanya tulak ke Samarinda itu jangka panjang, jangka lawas. Itu madam ngarannya. Madam itu sama aja kalau jar orang bahari itu marantau jar, marantau jar. Jadi orang Marampiau umpamanya marantau ke Samarinda. Jadi sama aja tuh lawan madam tadi. Berarti istilah merantau tuh mulai bahari sudah ada lah. Mulai bahari juga. Jadi istilah madam atau merantau tuh mulai bahari aja sudah orang anu. Tapi kira-kira apa bedanya merantau lawan madam tuh lah? Kalau madam tuh, tapi kalau merantau tuh jarang juga kayak di anu. Kalau di sini tuh kebanyakan orang madam aja biasanya. Menyambatnya. Nggih, menyambatnya. Kalau merantau tuh kayaknya pina kayak bahasa anu juga udah, bahasa Indonesia kah. Jadi kalau bahasa baku daerahnya tuh madam tuh biasanya. Mun buhan Marampiau ini madam banyak ke daerah mana lah? Kalau orang sini bahari madam banyak ke Anjir, Pak. Jadi Anjir tuh Pal 5 atau Pal 21 tuh banyak orang Marampiau asli di situ, Pak. Jadi di Pal 21 tuh ada ngarannya Handil Haji Ali. Nah, jadi Handil Haji Ali itu, Haji Alinya tuh orang Marampiau sini. Jadi di Handil Haji Ali itu banyak bubuhan Marampiau aja tuh di situ tuh bediam, Pak. Selain di Anjir, Bang, di Gambut ada? Kadada, kebanyakannya di Anjir aja kalau orang Marampiau. Atau misalnya ke pulau lain, Bang, keluar daerah? Kalau pulau daerah ada, tapi sebagian aja. Itu kayak ke Tambilahan. Banyak tuh orang Marampiau juga. Tambilahan. Jadi selain buhan Marampiau, mana yang banyak madamnya? Kalau di untuk wilayah sini ya masing-masing juga, Pak, ya, banyak sama aja. Kayak daerah orang Pabaungan, orang Margasari banyak aja juga yang madam kayak itu. Tapi buhan Marampiau ini disambat orang, orang Margasari ya lah berarti lah. Biasanya orang Margasari nya karena kecamatan Margasari, orang tahu Margasari aja bahari.